nangkok pulote la mojadar atumsi bisar ke chipahemphuji. Si dak ke la rong asar atum isi alam neli rong, isi alam lo. Itum ke Engleng rong, la Engleng rong pu amat, hadak si alam achepholo pusita, halaso Engleng kangbura amat le kabisar longjipo alam kalidet tahai. Jongsi halaso angkang along Village Council dokok pulote, halaso Village Council along a President pu do-i, a Vice President pu do-i, pen mojadar pu do-i, halatumsi amei ke chipahemphu pondetji, hadak aron ateng pulote. Si labang ke la rong asar atum le methang rong lo pule la rong kangbura amat le kachibisar longjipo akam ta kali. Labang ke ladak ketok alam si neli kedam, la neli le kejutpo alam kali, dak lasonsi tok-ang lo. Dak ke lason, lasi dak ke pusi pulo ke jo. There shall be a village council for each village within the jurisdiction of the district council to be composed in the manner hereinafter provided in sub-rule 2 of this rule. Each village council shall be composed of the recognized mojadar. Neli dok bang sirkep, nangli kreni rat, ilitum Longso aron kachingki kachingvai ke pini chot kali, itum a Karbi customary law ke ako pini aningkan suri hini aphrang pen ta ilitum labangso neli bihek apo pen ta aron ke sar pensi bisar kidar ke pangchengpo, bisar un-e pulote has habe hare angbong pen komen pulo, kotum pen chingrum pensi bisar kidar po. Lapen un-e pu ahormu alamthe pen penang an do, penang sene menai ason pulote habe atum ta men men un-e prai pinmar atum along ta la jairam nangkok, lasi si alam pen ke pinpo habe pen ta bisar apet alam ta dokok ke. Lasi hala pirthe be kecheng apirthe ha ko pen aron abangsi ajutang ajubat ke ilitum labangso si rim thip nang pu abang neli rim no matha dam nang re. Lasi non akaprek kaprek aron abang ke ilitum chinine ta cheng pirthe aron ateng pensi cheklem vet nang pu abangsi matha dam ko neli. Lasi nangtum rin dok bang sirkep arat atum puson son magar kacheperai, la neli ta nangkedon lo, lasi la neli dam seta la-an si neli thek. Kre tarik 9 Terong Thom lapen 12, rin dok bang sirkep, recho pen nangkok rin dok bang sirkep pen Rongkhang abe bang, pikir apa, Amri pen bang. Pen ladak si ahok lo, pini non apor ke ahok lo tu. Kethan sai labang ke the atum along akethek kere atum abang akeklem pon kechokche kedokok pusi laso aron kethan nangkok, athe pudam nang pulo tangte Karbi aron alongsi bang aso atum ta pini administrate aron pusitame bang ta pharthom do hadak, Law Court, High Court, Supreme Court. Haladak ne pharthom do tangkok, itum Karbi aron along bipor pharthom bipedet. Pen pudam nang itum a Karbi aron ke 1920 aningkan pensi laso nangkecheng. Te India aron along, aron nanglar aphrang British dodet pen British atum pen pini India chelong ke 1974. Halaso aphrang ke British atum ta phasi si pi, phasi pidet pidet lo, aphi India aron chelong pen ke lapu-an ke mo monit ka akhei bidetji pu halatum ta isi aron lang. Itum a Karbi aron along ta lalo, damtang an ke reng bohom aphrang an abang ke apran karmut lo, itum ta ori oktu alongsi apran endalo sene manai dokok atum aphan ke sita reng bohom pen ke apran pi-ok nangpo pu mo pen ai than ke sene manai ke huni kan tisi pedam chotpo. Lasonsi aron abang ke bang ta nangkapholodun. Itum aron alongsi nangpholodun. Lasi hala itum a council asor abang ta laso aron abang chu chinine pulo si damtang Paipai tarik 25 arni ta itum hadak meeting do ta ni Elwin Teron aphan adulang. Dak nang, laso alam kachingvai lo. Laso alam kachingvai along abang ta ahokpet abang ke itum Rongkhang pen ta inut aphan ta si thilo. Ha, dulu nong le. Sitame pu la pu ha be, ma be abang punang lo. Hala 1917 Vosik tarik 3 ahut laso lo last kachekroi ure, chekape pass ahut abang laso meeting dolo. Halaso ahut member dolo, itum bang throksi member do dak. Amatsi halaso meeting bon amat nangdunvek nangkethai bra pulo kayo, lapu abang ke. Amat neke, Halaso meeting pulote ahok lo pu itum Rongkhang ta pin pumar, lake Karbi Recho atum anta, atura member le pon dun, dunkokpo, ya ta dunpo, masi dun dundetlo. Hala leroklo, halaso abang kalidet. Hadak abang leroklo, hadak abang kalidet, anon abang ke, mo pen chethan ma lam abang a Village Council, Village Court alam si, doronglo. Halaso, halaso a member, ahut ta Doctor Dhorom Sing Teron si a member lo ta. RMC ta, RMC kechingvai alam ta, lake a chairman. Vice chairman. Kechingvai alam aphuthak. Kechengsi alam chepaklang abang itum dam paknang pulo, ma aphi abang cheparai abang ke, non ephong abang ke, memorandum le pidam nang pusi itum chekroilo. Laso chekroi ateng pensi nelitum CM akehai aphan kachetong damji aphan bor-ilo, ha Guwahati an ta nelitum arphlung dunlo, ba alangphan kachetong dam aphan nelitum dunlo. Seta nelitum chili plotlo, aro puthot nini aphi aro ha Diphu chedam thusi alang badminton pathu ahutsi nelitum bangphli pho non mai phujok yak pen nelitum damlo, chingki chethan dunlo. Lasi chingki chethandet pen la tarik 25 arnisi nelitum, ilitum kacheparai a memorandum abang ke ilitum CM sir aphan nelitum pido. La pidet pen aphi abang ke jat alam ta non an ta nangklangkledet. Lapen ke nelitum a MLA along ta damlo. He jaja ko, neli men chethan ikpo. Neli Amri pen Konglin Doklo, Dulin Dok. Neli men ke Gurasing Rongpi. Lasi pini chingvai pon alamthe neli ta asong thak, asong thaklo. Sitame neli kachinidun ateng pen, bihek pen, ateng non pan. Lasi ilitum aron ateng, tu tidi sar abang ke, neli kachini ateng ke lalo. Si non ke pharlet one tyre tang, two tyre tang, pu abang, neli one chinine. Tebon seta ilitum Chinthong non, Rongkhang non, Amri non, chihudvek, chibisarvek aron ateng ke pudam lason lo. Kechengsi ahok komane jongsi chokche dokok pulote ahok rong asar alongsi, asor atum usor damsi. Kui pumpho, Bikron pakpho, holang ora, kosek thalo. Asar atum ta aron kedo kedo, aron ami pule ni pudam ni. Latum ta kethe angdeng do. Kosek thalo. Dada sarang rup enji, hangji. Latum kove banta poning, klengdun klengsar atum kove banta. Holang arak poning, Rongker arni. Chongkong Rongker arni anta. Lasi, itum aron nangtok pidak daklo pute non chobong he. Jongsi aron nangtok dak dak de pulote ladak abang chukhi liji di chini ateng mane. Lasi, Chinthong pini chari ponbom. President, Serong Thong President lapen longri kahabi haret pinpo sala habi pinpo tu neli hin abang ke angdeng abang tong. Ame achari pon mem kahai. Mena ithak pon mena hala news long paklang. Oh, longri longpat pen. Neli men ke neli chetong. Meeting ta dunlongle pen lang. Seta dak kardunlong lapen neli opinion alam si ningjepo. Lasi alam kele dubang ke phirmeme alam si dokoklo. Itum la customary law an kangtang ako pen. Itum phisar phisar angthun pen keklembom kevangbom laso ingtangrak ingtangkring laso customary law aphansi itum aphan ke arlo alam pen itum aphan divide and rule asonsi nangmandetlo. Athe kara, kara, lapen hala kra atum aphan ta esong vet asonte itum tangrak ni mati, itum ta song ni pinchong sudelo. Anke non ke east west mandetlo ite. Anke lasi la-an kangtang apot itum aphan arlo alam ta divide and rule committee si dokoklo. Lapen laso cheparideng atum ta English, Hindi si thekjot. Pra itum lagi thanlo. Ta lahai customary law aphuthak alangtum ta expert kali. Laso apotsi, laso, Birta kelang korte ingjir kethek kori sarpi sarpo aphan aphrangsi la kardom pilo, kardom. Lasi nelitum pini tongsekot sikjit alamthe dokok pen ajoine si nelitum pini me chephan nangkoklo. Alamthe jat alamthe ta kali, nelitum political alamthe kali. nelitum jutang lapen aron kangsai aron aputhak si nelitum kachingvai, lasi arnisi ada apharman nelitum kachingvai ke lapulo. Non Karbi Anglong along nelitum Karbi akhei aphan isi abirta keme kevang do. Laso abirta along asapso nelitum eson sonni, asapso dak nelitum keplengdun dechet nening aduk lo pen chepaklangdun hisap si nelitum pini me chephalo. Lasi dak kangsai aron along ingdeng hini ansi bichot. Lasi dak ingdeng isi abangke rong asar atum pulo, ingdeng isi abangke district lo pusi pulo. Lasi hala district along abangke nelitum kangsai dunji atovar ave pulo. Lasi hadak abangke lake bang korno pensi signji, approveji, lasi la law graduate atum ansi bang appointji, dak ke justice si ingsaiji pulo. Lasi nelitum ning chethe abang non itum non Karbi Anglong along dobom a CM alangli aning mene abang pusi chehoklo, nelitum ta kadokave atum ta. Lasi alangli pu, lasi la non ako labang practice nang lapen arumo vanbom nang pulo. Bonsitame nelitum ning phuphedet ajoine si nelitum ning klardak thekthedet ajoine si pini nelitum me chepha abangke hadak kethom do, isi abangke village court lapen subordinate district court lapen isi abangke district court. Lasi nelitum pini cherai abang lapulo. Lasi jongsi kroithek pulo tangte council asor lapen la law lapen legislative atum nangkroithek pulo tangte nelitum ke ninghang abangke hala subordinate a court along abang nelitum pinpo habe pusitame ahokpet abangke habe pinpo pu abang ketok nangpo. Hadak jongsi nelitum aphan nang clear nangtok pipon dak theklo pulo tangte nelitum puji alam thangta avelo. Me-olo, lasi sitame nelitum non chingvailo, lasi non aru nelitum kadokave sar korte do-an, sar rong thom longri kethom along pen lindok bang sirkep pini kecherai alam ke lapulo. Lasi laso aputhak nelitum prapjin pen non kevangthuji aso chiklo angbong kejutsi alom lam chingvai thupo, alanglitum la ketok law kethek atum pen lapen issue legislative along kachepahemphu pon abangphu atum aphan pen chingvai dinrap sarji pusi pini amei abangke cherai pon ik. Customary law aputhak itum kachingvai pon, lasi ilitum aphan pinpo habe ma habe pinpo pu. Laso aphrang sa kangbura atum ahok ahok lo, kangbura atum ta van dolo ta la level kethom nangji pusi pini aphrang ta chingvai bom. Lasi pini methot ta lasi cheparai lo, lasi la kangbura atum ke-un akam, kangbura atum keklem nangpo, kangbura atum ke-un akam ke habe atum lo, habe atum un-e pute apinpo atum lapusi cheparai pon thiplo, lasi non kevangji atarik thikpo, non CM along dampo, lasi laso pensi aru la meeting pi kedoji aphan aru pathik thupo pusi pini arni cheparai pon dam. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.